Tiang a happy birthday, kid a kuk happy birthday el mo er a bilas. E tiang a mo me ng se er a 25 years ago, e kid a mlo independent el beluu er a Belau. 1994. And then, of course, e kede mo independent, e a uchetemel a llach er kid a uasei a beluu er a Merikel a oungerachel el kirel a tekoi er a security me a defense er kid a rechad er a Belau. Me ng uaisei kid ng di ikel kuk ureor er a beluad el kirel a omengetmeklel a kebed me a protection er ngii me a ngerachel aike kuk ngerchelel a beluu er a Belau el mengetmokl. Me kede ng diak el sebeched el independent el beluu e yet ng diak el sebeched el di kid el monitor e patrol er tia el debed a rechad er a Belau. Me ng sei kid e kede mlo siik a cheldechuul el uasei kede mekerang e mo sebeched el kudmeklii sei kid el ta er a klou el ngerachel. Kede ngeltengat er tia el close el relationship er kid me a beluu er a Australia le 23 years ago, 1996, uaisei MC, e? 1996. E ng oeak tia kid el kmes el deleuill er kid me a beluu er a Australia, te mlo meskid tia kid el patrol boat er kid. Me kede mlo meringel el osiik er a ngklel e merekong e a beluu er a Belau a mlo kongei el uasei kede mo mengeklii el uasei ng PSS Remeliik. Me tia kid er a leserve er kid for the last 23 years. A kumtab el uasei tia el Remeliik a mla provide er kid a betok el kakerous el meklou el ngeso el mei er a beluad er a Belau. Of course, e sel ngii a techel a ureor er ngii sel provide a tekoi er a surveillance me a patrol el meliuekl er tia el debel a beluu er a Belau me ng kerengel a beluu er a Belau. Osisiu el taem e ng ngar er ngii a ikel bebil er a urerel el kuk dirrek el dousbech er ngii e mengetmokl a ikal joint exercise el obengkel a beluu er a Taiwan, me a beluu er a Siabal, me a beluu er a Merikel, me a kid tia el recently e kede kuk mla muchel er a joint exercise el obengkel a ikal sechelid el meliuekl a rua FSM me kid. Dirrek el mla olengeseu er kid er a ngii a er a tekoi er a transportation el mo er a ikal Southwest Islands er a beluu er a Belau. Me ng kemiu a medengei el uasei ng takai e tituokel a omerael el mo er a Southwest, e blechoel taem e te mo ousbech a ngeso, me tia kid el Remeliik. Tia kid a mla ngosukid er a kmal klou el tekoi el kirel sei kid el kuk ta er a bedengel a ureor, service. Osisiu el taem e ng betok el tekoi er a rescue er a debel Belau. Tia kid el Remeliik a dirrek el uchul e ng sebeched el kudmokl aike kid el tekoi er a rescue el duubech er a cheroid. Me ng betok a ika kid el kakerous el service el ngii a tia el Remeliik for the last 23 years e ng mla meskid el lak ngii, e a kumtab el uasei ng meringel er kid a kudmokl a ika kid el betok el ureor el kirel a beluu er a Belau me a rechad er a beluu er a Belau el rokui. Ng di sel ngii a domtab el uasei ng kot el klou a ultutelel, sel ngii a uasei ng mla meskid sel kora symbol er a klebulis er a daob. Kid a ngar er ngii a rebulis er kid er a beluu el tir a kuk mengkerengel a beluu er a Belau er a chelsel a beluu. Engdi tia kid el Remeliik, tia kid sel ua de kora ultab er ngii. E sola e symbol er tia el marine law el ngii a kuk mengkerengel tia el uasei tirka kid a kuk ngar er ngii a rebulis el mengkar er tia el debel a beluu er a Belau el meliuekl. Me ng diak di el kudmokl a betok el kakerous el ureor, sei kid el lolang me a lechub e ng kora symbol, sei kid a kmal klou a ultutelel el mer kid. Le ng dirrek el beluulechad a mo medengei el uasei tia kid el ngar er ngii a patrol boat er a beluu er a Belau for the last 23 years el ngii a olangch er a tia kid el uai el kuk mengkerengel a daob el meliuekl er a beluad el rokir. E sel kemiu a ungil medengei el uasei tia el Bureau er a Marine Law, tiang a kmal dirk eliseb e mlo er ngii el tekoi, mlo er ngii el bureau. El dirrek el sebeched el uasei tia kid el PSS Remeliik a kumerang el uasei ng sebeched el ultuil er ngii, e uasei a rechad el mengeteklel a beluu er a Belau a mlo realize el uasei kirel el mo er ngii a chelechad er a ta er a branch er a kabelment er a Belau el ngii a mo, el ngii a klou a ultutelel el ngerachel el bo le create er ngii, e a rechad a mo oureor er ngii el kuk bulis er a debel Belau el rokir. Me ng dirrek el sebeched el uasei tia kid el PSS Remeliik Tia kid a dirrek el milskid a muchelii tia kid el ngii a chelecha el sils e kede enjoy er ngii el bek el chad el Bureau er a Maritime me a Protection er a beluu er a Belau er chelechang, Security and Maritime Protection er a beluu er a Belau er chelecha el sils. E sel ngii a lmuut el ta er a kmal klou el bla lekedmeklii tia el remeliik. Chelecha el sils e a beluu er a Belau a merael el chisel a tia el tekoi er a Palau National Marine Sanctuary, PNMS. El dirrek el sebeched el sel de nguu el mo er a uchelel a cheldecheduch el ng we're talking chelecha el 2010, e tia el tekoi er a PNMS a llach me a ngerachel a mlo er ngii el tekoi. Engdi ke dirrek el oumerang el uasei tia kid el ureor el loruul er ngii a tia el PSS Remeliik me aika el patrol boat er kid el rokui. Aika kid a milskid a idea el uasei klou a ultutelel a bo lungil a protection me a surveillance me a patrol er tia el debed. Le tia a kot el klou a ultutelel el mer kid a rechad er a beluu er a Belau. Kemiu a medengei aike el tekingel a president el blechoel mengedecheduch el uasei our environment is our economy. Tia el debed, tia kid a klisichel tia el beluu er a Belau. Me kede mlo realize er sei kid me a ldu me ke mlo kudmokl a llechud er chelecha el sils me ng ngar er ngii tia kid el PNMS. A kumerang e Director Ngual el uasei tia kid el kede ngar er chelecha el sils el ua de celebrate tia el ngii a mo 23rd el rekil tia el PSS Remeliik. Dirrek el sebeched el uasei a ldu me ng ngar er ngii tia el PNMS er chelecha el sils, tia kid el bilas el ngii a meruul er sel klou el ureor el ua el protect er tia el debel a beluu er a Belau. A ldu me kede mocha meruul a, kede mocha realize el uasei ng klou a ultutelel a de protect a chelemelled me a debed, me kede mocha rullii tia kid el PNMS er a beluu er a Belau er chelecha el sils. Kmo e ng sebeched el uasei tia el, sebeched el kora omekesiu er tia el Remeliik el uasei ng chad, e kede uasei ngka a kmal di ta el ungil redil, e mera el ungil ongechial. Ak mle uaisei e le ngka a blo el redil e sola e ng mla mo edei el bechiil. Ng mle bechiil a kot e ng mle bechiil a Ian Turbet, el ngii a mle kot el captain er a tia el bilas. E mo merek e ng kuk mo bechiil a Captain Iau Ngemau. Ngke Iau Ngemau, e. E ngke kid el kuk merael. E sola e chelechang kuk mla mo bechiil a Captain Nobuo er chelecha el sils. Me ngka mla mo er a ng ua le edei el bechiil a bla lebo er ngii e di ta el ungil bechiil di. Le ng diak a complaint er ngii, ng diak lomondai, ng di remuul a ikel rokui el soal. Oi. E a di ta el kora mo diak el sal soak er ngii a uasei ng kuk diak el kellii sel tekinged a rechad er Belau el uasei ng kirel mo merek a dart el klebesei, e sola kuk mo er a beches el bechiil. Ng di melakl e ng imuul kuk mo er a beches me sei kid a, e ng di mera el a ikel rokui el ulsbeched er ngii. E ng kudmokl el diak a di chimo el complaint er ngii. E dang uaisei, Chief Nobuo, ng diak? Dirrek el tia el PSS Remeliik a dirrek el kmal ungil el oungalek. Le ng tirka kid tirke el mle crew er ngii er a kot el uchul ngar tiang. Tirka kid a rua Mister Decherong, me tirka el betok. Chelechang ko te kuk mla merael el mo ileakl a delengcheklir, e tir a kuk mla me soiseb tirka kid el telendelokl a rua Earl, me tirka el diak el ua ildisir a rechad el kuk ngar tia er chelechang. Me ng dirrek el kmal ungil el oungalek el tia el bilas. Kmo e ng chad, e ng mera el ungil el oungalek el dirrek. Kede, kom mla mo medengei, ngka kid a MC el uase tiang a di telkib e ng mo merek a klsel. E sola e a tekoi el mla mei a lak cheleuid e a director er tia el blai a uasei a ikel diak di el Belau a oudial el bilskid a beluu er a Australia. Aika el bebil er a iungs el meliuekl er kid me ng dirrek el di ngar er ngii a dillel ua tiang. E ng di sel ungil a rengud er ngii a uasei a leko sel lebek el bo el kldibel a rechad el ngar er aika el kakerous el beluu, e a Australia a blechoel ouchais er tir el uasei sel dillel Belau sei kid a kot el well el maintained el bilas er ngii el rokui. E aikang a kurrenges el uasei ng di 20 el rak a kirel time of service er ngii e Mister Decherong, e. Ng di tia, kid tia el ngar tiang el celebrate er a 23rd el tanjobi. er tia el PSS er a Meliik. Me ng ochotii el uasei ng mla, aika el ildisel a rak e ng kemanget a service er ngii el mei er a beluu er a Belau, e mla kudmeklii a kmal klou el ureor el mei er a beluad er a Belau. Ng di osisiu el taem e tiang a di kedeb el taem kung. E sola e ng kuk tuobed el merael el mo er a Australia, e ng di kede ngeltengat. Kede ngeltengat le ng tia kid el kmes el delongeled kid me a beluu er a Australia te kuk omeskid a beches el patrol boat er kid. Me ng tiang a kirel merael a lak cheleuid e ng merael er a uchelel a next year el mo er a Australia. E sola e by June or July of next year. E sola kid a nguu sel modern el patrol boat er a Australia el me replace er ngka kid. Me ng soad el ousbech er tia el techall e sola e ngka kid a mekngit el ng soad el kora melemesuub er ngka el kora melekoi a tekinged el mo er ngii ngka diall, ngka patrol boat, ng diak el chad, kmo ng chad e kede kmal soad el ngar tia e kmal mereng a sulel. Kmo ng sebechel remenges aika el tekoi.